Dimapur Municipal Council para tai khan laga jurisdiction bitor te single use plastic ban kurishe. DMC Administrator Albert Ezung para koishe plastic sticks, earbuds, plastic flags, plastic sticks, polyester, thermal, cup, plates, cutlery, straw, knives, wrapping packaging, films, cigarette packets, invitation cards, glasses, plastic aru PVC banners sob ban hobo. Etu opor jodi kunba hukum namanina koile 2000 laga fine lobo aru etu logote trade license bi cancel kuri dibo pare koishe. Dimapur Municipal Council para tai khan laga jurisdiction bitor te single use plastic ban kurishe. DMC Administrator Albert Ezung para koishe plastic sticks, earbuds, plastic flags, plastic sticks, polyester, thermal, cup, plates, cutlery, straw, knives, wrapping packaging, films, cigarette packets, invitation cards, glasses, plastic aru PVC banners sob ban hobo. Etu opor jodi kunba hukum namanina koile 2000 laga fine lobo aru etu logote trade license bi cancel kuri dibo pare koishe. Dimapur Municipal Council para tai khan laga jurisdiction bitor te single use plastic ban kurishe. DMC Administrator Albert Ezung para koishe plastic sticks, earbuds, plastic flags, plastic sticks, polyester, thermal, cup, plates, cutlery, straw, knives, wrapping packaging, films, cigarette packets, invitation cards, glasses, plastic aru PVC banners sob ban hobo. Etu opor jodi kunba hukum namanina koile 2000 laga fine lobo aru etu logote trade license bi cancel kuri dibo pare koishe. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.